Ok, nyob zoo yom cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xws li cov uas movie ces kuv ib yam lub xyoo no kuv tsis tau khoom thiab ces npaj tsis tau los rau nej saib yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia ib qho ntawm lub program uas puab tus neeg no yom, thiab ua lub ntsej muag ntawm no rau nej. Kuv pom cov uas ua ka tus 3D no mas coob coob leej lawv kuj ua laib lawm thiab, tab sis kuv nws tsuas ib txhia kiag los yog tias 50 percent kiag los yeej tseem ua tsis tau laib thiab yom. Kuv yuav qhia txog ntawm qhov uas mus muab lub ntsej muag los txog na yom, ces nws cov xim, nws cov color ntawm ces nqaij daim tawv thiab uas lub ntsej muag ntawm no nws tsis zoo ib yam na yom. Ces tej tug ces muab los tau ces lub ntsej muag dub dub tas zog yom. Ces kuv yuav qhia nej mus muab yom raws li kuv ua los. Ces qhov xub thawj no ces kuv mus nkag rau lub headshot no na, lub headshot no yog uas lub program no mas koj download los mas tsis muaj yom, ces lub no nws yog ib tug plugin xwb. Ces kuv mus download sab nraum nraud los xeem rau lub program no. Ces kuv los rau ntawm hoob, kuv los raws li kuv ib txwm siv ces kuv los rau hoob los tuaj no yom, ces kuv los rau lub folder no, ces kuv lwam duab xws li kuv muab puas daim no yom. Qhov ntawm no yuav tau tos ib pliag no, qhov no na. Ces xws li yog kuv yog tus txiv neej ces kuv mus rau ntawm qhov male no yom. Ces li no xwb, kuv pom kab tib kuv siv. Qhov no tau tos li ib pliag ntshis li 3 nas this na. Lub program no nws siv yooj yim xwb yom, nws ua support ua kom lawv tus neeg thiab kho khaub ncaws hnav thiab uas kho tej qho khaub ncaws kom nws txhob ntuag ntuag thiab no xwb yom, kho xim rau tus neeg thiab no. Yeej muaj tag li no yom, cov no nws yog cov khoom. Lub ntawm no no ces yog cov lub xom no nej click tuaj pais xwb yom. Ntawm no yog nej tau rau no ces nws yuav tau ib lub xom rau qhov no rau nej txav tus neeg no mus los. Nej cov uas tsis tau paub na yom, ces nej yuav tsum tau kawm cov no, cov no yog cov xub xub thawj nej yuav tau kawm na. Tam sim no ces tus ntawm no nws yuav hloov ua tus txiv neej na, nws yuav hloov ua tus txiv neej rau qhov puag ta nej tau ua tus txiv neej yom. Yog tias thaum uas nej mus scan na yom, scan daim duab no ces yog nej muab daim duab no, daim duab ci ci los yog tias ib sab dub dub tsau tsau no ces nej scan tau los ces nws tsau thiab dub dub no lub ntsej muag ces ho cov nqaij no yog ib xim no yom. Ces mus qhov mus sab tom no no mas nws pom tseeb tshaj plaws na, yog nej mus rau kab sab tom no na, nws yuav tsis muaj plaub hau, qhov tom no tsau los nws yuav tsau na, tab sis kuv nkag rau hoob auto no yom, nws yuav kho auto rau yus lawm. Nws yuav kho auto tab sis mas nws cov uas xim nws tsis tau yog ib co, ces tseem laib mus kho cov xim ntawd na. Thiab uas kuv yuav qhia uas nej xa tus neeg ntawm no, es nej muab coj mus tso qhov twg es nej coj mus siv rau lub icon no thiaj li siv tau yooj yim no na yom. Yog tias nej muab nws tso rau hauv cov computer no no ces ib chim ces nws pawv pawv na yom. Xws li laib li no yom, tab sis mas nej sim ntsia, nej sim ntsia ne, tej thaum uas nws lub computer nws ua lus tsis zoo no ces nws yuav tawm cov kab uas dub dub no los yom. Cov kab dub dub no nws tsis yog txoj kab txaij os, nws yog tshab plaws sab tod, ces pom cov dub dub no nyob sab tod na. Ho koj sim ntsia lub ntsej muag no na yom, ne lub ntsej muag no nws yog nws ib xim nqaij, ho lub cev no nws yog nws ib xim nqaij na. Qhov no ces qhia nej kho, yog tias thaum nej scan tau los nws pheej zoo li no no ces nej kho ces nej mus rau nram no yom. Nej los rau uas kab ntawm no, nws yuav muaj ib qho tias face mask no yom, ces nws sau tias no mask no ces nej muab pov ua los rau kab thib ib, ob, peb, plaub. Nej mus rau kab sau tias default even no yom, default even. Ces kab hauv qab no, ces nws los kab nws sau tias, no ces nej los taum rau kab thib ib, ob, peb, kab thib peb yom, nws sau tias minimum eye rim na yom. Nej taum li no ces nej los taum ib teg rau daim duab ntawm no thiab yom. Ces nej loj los rau hauv qab, ces nej taum qhov tias update skin texture na yom, ces kom nej update cov uas tawv nqaij ntawm no no na yom. Nej tos ib pliag ntshis, sai sai xwb qhov no. Laib kiag ne yog. Sim ntsia, zoo nkauj tshaj qub lawm. Saib cov kab no los pawv tag, tus neeg thiab cev nqaij no los, lub ntsej muag los rau cev nqaij no tib yam nkaus li na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv pom nej ib co uas ua koj tua peb dis mas lub ntsej muag dub dub tas zog na yom, lub ntsej muag txij kiag ntawm pob ntseg rau tom no mas dub nciab xwb yom. Kuv xav muab qhov no coj los share rau peb sawv daws yom, tus txawj los kuj qhia tuaj rau hauv no thiab yom, yog tus tsis tau txawj no los ho saib coj mus kev kawm, leej twg paub ntau no los qhia ntau rau hauv no. Peb ces ib yam hais tias ib leeg paub ib qho ces sib qhia sib qhia ces thiaj li kawm tau mus ua ke yom, tsis muaj nyiaj mus kawm ntawm cov xib hwb keej ces yus maj mam saib me me li no xwb. Ces yog tias tus neeg no thaum nej ua laib li no lawm no nej xav muab coj mus siv rau tom laj ib qho no, nej tsis xav ua xa ntawm no pais na yom, qhov ntawm no los nws tias muaj ib qho no tias send to icon na yom, send character to icon no ces muaj tej thaum nej cov program nws tsis ua hauj lwm na yom, nej nyem qhov no tas zog los nws yeej tsis mus li na yom. Ces nej yuav tau muab tus no xiav cia, muab nws export tawm coj mus tso rau tom nej xooj dis tod xwb yom, ces nej mam li txog thaum nej siv tom icon no ces nej cia li mus rub yam li nej rub tej niag khoom los rau xwb na. Kuv yuav los qhia ib qho thiab yom, xws li kuv muab cev khaub ncaws rau nws hnav tso. Kuv yuav los qhia nej ib yam li cov khaub ncaws uas lub sij hawm uas nws mus kev na yom, nws mus kev nws lub ris pheej sib nplaum, nej pheej tu tsis tau na yom. Thaum nej lub ris nej ua laib mas yeej zoo nkauj yom, tab sis mas thaum coj nej tso mus tso tom icon mus kev ces nws zoo li cov niag ris sib nplaum pheej ua ib txoj kab ib txoj kab ntev ntev ntawd na yom. Yog tias hauv ob ceg hauv no na, ob ceg hauv no nws pheej tsis zoo nkauj yom. Ces kuv muab cev khaub ncaws rau tso. Li no, qhov dawb dawb ntawm no yog lub ris nyob sab hauv yom, ces yog kuv tsis xav tau lawm no ces kuv muab lwm pov tseg. No ces nej pais nyem lub delete ntawm keyboard xwb na. Ces khaub ncaws no ib yam li kuv muab ua ntev ntev los ces cov texture no nws pawv tag yom. Ces los qhov no ces nej mus nij cev khaub ncaws rau tus neeg tso, nej mam li pais ua kho. Nej ntsia cev khaub ncaws mas nws yeej zoo zoo li no lawm mas yom, tab sis mas thaum uas nej coj mus tso tom icon nej mus kev no kiag ces hauv tej ob ceg no cov ris no nws sib nplaum na yom, mus kev ces nws pheej ua pom cov niag xov tawm ntev ntev ntawd ces tsis zoo nkauj yom. Ces qhov kuv kho, tsis paub tias seb nej kho li cas yom, tab sis qhov kuv ib txwm kho ces kuv kho li no xwb na. Kuv los rau ntawm qhov no yom. Ntawm no yog muab cev khaub ncaws nij rau xwb na. Ces apply. Nws nij rau lawm no ces nej mus hloov thaj nej thiaj paub tias cev khaub ncaws nws puas thiab tsis puas yom. Cov thaj ntawd nyob rau qhov ntawm no. Ces muab thaj twg ne nws thiaj li nrhab tes nrhab taw na yom. Thaj no. Saib yam no yom, nej sim ntsia ib yam li ntawm no ne. Nej saib nws sib nplaum no tiag os. Ces nej yuav kho, nej yuav kho li cas no yom. Ces kuv qhia nej mus kho uas nej tso uas nws tus motion uas kom nws nrhab tes nrhab taw no nej mus kho thiaj laib na. Yog nej muab nws tso zoo zoo ces nej kho tsis laib os. Nej ntsia pom kiag puas yog? Ua li no ces nej yuav kho li cas qhov ntawm no na, qhov teeb meem no nej yuav mus daws li cas no na. Ces pus kab tib kuv mus kho rau ntawm qhov no na. Kuv los taum, nej taum rau cev khaub ncaws li no na yom, taum kom nws noj cev khaub ncaws li no ces nej los rau qhov transfer skin no yom. Ces nej txhob daws apply, nej los mam tik rau tus no yom, ces nej yuav pom hais tias nws ua cov khaub ncaws zoo li no lawm. Ces nej rub los kom ze ze na. Nej taum qhov no ces nej txav laib tus neeg lawm. Nws li no xwb ces nws yuav muaj ib co uas zoo li no na, nej sim ntsia. Nej ntsia ib yam tej lub no mas nws nyob sab tid yom, tab sis nws nplaum sab tim no lawm. Ces nej los rau ntawm no na, nej los rau lub maub ntawm no, los lub maub uas select ntawm no los yog nej nyem tus Q yom. Ces nej los taum ib teg rau lub nyuam qe qaum no los yog tias nej ua swb kiag li no, ces nws yuav noj lub qe qaum no lawm. Ces nej xav kom nws mus sab laug sab xis no ces nej taum qhov tom no, ne, taum kiag tom no ces nws yuav los cov xim sab tim no los ces txhais tau tias daim ntaub no nws yog sab tim no li no na yom. Nej apply ne, los ib qho rau tim no na, ces qhov tim no nws tshuav tsawg zog lawm os. Nej yuav tau maj mam txav na, nej saib nej rov qab muab qhov no txav lub no thiab. Cov qe qaum no mas nws nyob ua rau sab tim no los, tab sis mas nws los nplaum rau sab tim no lawm ces nej yuav tau rov qab muab nws rub mus rau sab tim ko tag na. Nej los taum ib lub qe qaum no ces nej rov qab sau left, taum qhov left no nej rov qab apply dua. Ne, nej saib nws pom kiag thiab puas yog? Ces kuv qhia nej ua tsuag kom tag na no na. Ho yog tias nws nplaum rau sab tim no no ces nej yuav tsum pais qhov tias right no na. Tam no mas yog nej ua tsis thwj no ces nws yuav muab nej ib co ntawm no rub mus sab tim thiab, tab sis mas nej yuav tsum phab nyas nyas ua kom nws yog txoj uas nws los nplaum xwb no na. Nej los xaiv txoj uas nws nplaum xwb no na, nej xaiv tsis yog no ces sab tim no ho mus nplaum rau sab tim lawm thiab no ces haj yam ntau tuaj na. Qhov ntawm no mas kuv pom coob coob tus na, qhov no yog 60 70 percent kiag cov lawv tsis tau los kov txog qhov no yom. Ok, no ne, mus twb yuav tas lawm puas yog? Nws tshuav ib tug no, tshuav ib lub qe qaum nyob rau qhov no na. Qhov no, nej rov qab los rau qhov tias left no. Left no yog txhais tau tias kom rub lub qe qaum no mus rau sab tim no no na yom, qhov mais na. Ne, mus tas li lawm ntag ho, saum no los ib yam. Nej mus rau qhov left ib yam thiab. Li no na ces nej yuav ua nyob qhov twg los tau, nws yuav nplaum hauv tus taw los tau, nws yuav nplaum saum ob ceg saum no los yeej tau li na, nej mus kho no xwb na. Kuv qhia nej kho li no xwb. Ces kuv yuav tsis qhia nej kho kom huv thiab yom, rau qhov tias nej saib no xwb ces nej yeej ua tau lawm na yom. Laib tas ne, ces tam sim no nej pom lub ris tias lub ris nws tsis nplaum lawm yom, nws zoo nkauj lawm. Ces nej apply ntawm no, nej rov qab taum ntawm no tawm, apply. Ces tag li no na. Ne, no ces thaum nej xa tus neeg mus no ces nws tus neeg yog nws mus kev ces lub ris yuav tsis caws lawm. Ces thaum nej yuav muab tus neeg no coj mus cia no ces tus thaj ntawm no ces nej tsis tas hloov los tau yom. Nej cia li los taum rau tus neeg no, ces nej cia li mus rau ntawm qhov tias export. Export no ces nej mus qhov tias export avatar no yom, avatar no yog export nej tus uas laj qho tus neeg ntawm no. Nej cia li nyem kiag export no xwb. Ces CC los ces kuv yuav sau lub npe no, sau tias CC3. CC3 no yog lub npe ntawm lub program xwb yom. Ces cab mus 15 xav, tus no yog tus thib 15 lawm ces cia li save li no xwb na. Qhov no ces save li ib nyuag pliag thiab yom. Li no xwb ces thaum nej coj mus siv ntawm lub icon no ces nej siv laib li xwb. Ces nyob rau daim clip no ntev tsawv lawm thiab ces kuv yuav los qhia li no rau nej xwb ces qhov tseem ceeb ces muaj ob nqe lus, ib nqe ces yog ua kom tus neeg uas nws cev nqaij tawv zoo nkauj yom. Ob ces yog ua kom lub ris txhob sib nplaum no na. Thaum nej muab tus neeg no save laib lawm no ces yog nej yuav siv no ces nej cia li yog rub nkag nplog icon xwb na. Nej tsis tas coj mus muab tus neeg no khaws cia rau hauv lub program no ua no. Yog nej muab tus neeg no coj mus cia rau hauv lub program no ces nws hnyav tas zog na. Nws hnyav ces hnub nej ua hauj lwm ces nws muaj daig daig ub li no ces thiab tej thaum na yom, nej muab nws cov texture los yog tias nws cov ntsej muag no, daim duab nej xav kiag ntsej muag no nyaib mus rau lwm hoob ces nws yuav puas lawm. Nej rub tus neeg los ces tus neeg nws yuav puas tag lawm. Ces nej ua no ces nws yeej tsis puas li lawm na. Nej sim ntsia tus neeg nws nyob rau tom xeeb li lawm yom. Tus neeg no yuav nyob rau no lawm. Tus neeg no nyob no ces nej cia li rub kiag coj mus siv icon xwb. Ces nyob ua tsaug ntau rau nej cov uas saib yom. Thaum kawg no nej pab ib like, rau kuv thiab yom, thiab muaj dab tsi yog nej xav paub no nej ho noog tau yom. Kuv kuj muaj program rau nej, muag rau nej sib faib rau peb cov niam Hmoob sawv daws tau siv ib yam nkaus thiab. Yog qhov twg nej xav paub, nej tsis nkag siab no los nej tuaj noog kuv, txhob ua siab deb yom. Ces yam twg kuv txawj los kuv yuav qhia rau nej, yam twg kuv tsis txawj los peb ho sawv daws nrhiav mus es kawm ua ke. Es nyob rau daim clip no no ces kuv yuav los xaus li no xwb na.